horas madi hita salu na amang inang alanang masuk ma perminggu tadi bagasan manuguton asa taparadi rohata asa martamiang nahom hita di bagasan rohata bi saat teduh kita mulai. Amin. Tapu jematu hata marhite ede nomor 30 sadado ayat 2. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tod di perbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Nunga patar hangoluani. Jalan nungahu idahami, jalan nungahu hati dakok kami dohot ahu baritahok kami Tuhamu. Hangoluan nasa lelengna. Na di lampung ni amaihian jalan nang patar di hami. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanamin na di banuagi jangi di paboton hodo tu akaparohana sian purbai marhite-hite bitang naung tubuh anakmu na sasadai sodangi marohanami asa hutadahami hapor sian nasitongi marhite-hite ibana asa terbaen dohot hami mamereng hamuliaun sogut marhite-hite anakmu haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita.
Pati di minggutta di bagasan sadarion. Imasian patik perjolo sahatu patik pasapuluhon sono ma didok disi. Patik perjolo ahudo Jahoba de batam ninna de batata dang jadi marakup au bahenonmu de batam. Patik paduahon dang jadi gananmu jala dang jadi sumanonmu. Manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patoluhon dang jadi dohonon guarni de bata yang go soture dalanna ayhona uhum na dosogot akkana marsine yang di guarna. Patik pau paton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono mari ma ulahamu nasasi ulaonmu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pena mangebati hutam ai dinaono mari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibahindo upahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manako patik pasiahon unak ko olo makatidakkon hatana sotutu maralohod donganmu jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongas saripa ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu behado padok ni debata taringot tu patik nasapului oddo ahudo Jahoba de batam ninna de batata pargogo naso hatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni amama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akkana sogoro hadiau alaya si dorohakku di akkana maribu-ribu akkana marholong ni roh hadiau naso mangalao si patiki songoni masah narak mangidogogo mahita ale Tuhan debata sai pargogoi mahami maulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari kita. Dari
pargogo na sohatu dosan jala ama parasi roha dang lomo rohami dahamatean ni pardosa mula manian parjahati itu madikot dalanna asa mangolu ibana ido pangido roham alani ubahen hupangido hami saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami saya sesama dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuhase sani dosata musat pe akka dolok jalahu mutal akka robian alayanggo parasini rohak kuna sotupa musat sian ho jala padan ni hadami kuna sotupa humordit ninna Jehoba siasiho hasangapon madi debatana di gijang amin. Maredita sian nomor 440. Epistel di minggu tadi bagasan sadarion imasian pesalmen bidu 24 mamuk kamai sian ayat sada 1 ayat 10 tajahama margati soring ede sian si Daud go di Jehoba dotanoon rodi isina portibion dohot pangisina ise dona jadi nakok tu dolo ni Jehoba jala ise dona hum jong sogot di hajong-jongan ni habadionai imahala namaruli pasu-pasu sian Jehoba dohot hati goran sian debatani hatuaon nai patu gijang matu hamuna hamu ale akaharbangan patu gijang mahamu ale akabitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaoni patu gijang matohang muna hamu ale akap harbangan jala patu gijang mahamu ale akap itu sian narobi asabongot raja ni hamuliauni rapi tadi 10
Ise ulaning ibana raja ni hamuliauni, ima Jehovah Zebaot, ibana do raja ni hamuliauni, sela songoni masahana. Martua ma akan atu mangyihon hatan di debata jalan api opsa. Amin. Aret dehita. Mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea seton di perbadia andorang sohaubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pengumuman ni silatus nama terpajal do ibana di hao pinor silang na tua tu banu torunitano na mula mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lauhundu tisiamuni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pamemlak sogot tu tanoon manguhumi halat na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia dohok dihasesani dosa dohok dihatai namandok mulak mangolu sogot didangin ni hala naung mate dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Tabi gematik ting na masa. Shalom. Shalom. Oras madihita. Oras madihita nama doho di parminggu di Bagas Coro di Huriah HKB Mampang Parapatan. Lumobi di
hamu na baru opasod dope madohoti permingguan di bagas coro ni tuhata de batama na madongan hita. Tapi gema titing ni huriatta di bagasan minggon na parjolo goar ni minggutta sadarion ima minggu advent paduahon do topik marhabadiaon manomu ari ni Kristus. Filipi sada ayat 1 ayat 10 sada. Paduahon pilihan tujolo sadarion minggu 4 Desember 2022 patu pauta do peliat tujolo laho haporluan komite HIV dohot AIDS na patuluhon bajar naposo sadarion minggu 4 Desember 2022 di patupado bajar naposo bulung HKBP Mampang Prapatan laho manggohi kebutuhan Natal naposo bulung alani rap mahita mak kepek kosa songon dalatta mengurupi akai anak kota naposo bulung mulai tema di pangurupi otak na paupator rapat perhalado parar tahun di hari Selasa 6 Desember 2022 pukul 10 WIB maringanan di gedung serbaguna di Patuparo rapat perhalado parar tahun di Pabotohoma tusude anggota ni perhalado parar tahun asa sudero madohoti rapoti. Na palimahon rapat perhalado di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 pukul 8 saha tuna selesai di Patupado rapat perhalado di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan laho mangarang-rangi program dohot anggaran tahun 2023 HKBP Mampang Prapatan sibuanon tu rapot di hari Minggu rapot huria tanggal 10 Desember 2022 alani robema sude parhalado situa dohot calon situa na paonopon rapak huria di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 duk siduk permingguan pukul 7.30 patu pauta do rapak huria laho manaringoti dohot manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Prapatan tahun 2023 marhite titingon pinangido ma tu ruas sude ruas ni huriata HKBP Mampang Prapatan asaro mahita mangadopi rapati onma undangan tu ruas ni huria undangan resmi laho madohoti rapoti. Di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 dong sidung permingguan pukul 7.30 patu pauta do rapat huria laho manaringoti manang manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Prapatan tahun 2023 marhite titingon pinangido maturuas ni huria HKBP Mampang Prapatan asaro mahita mangadopi rapoti olma undangan turuas ni huria laho madohoti rapoti. Napa pituhon laporan pelayanan 2022 tuhamu amanami inanami ketua dewan koinonia marturia dohot diakonia dohot seksi parhalado parar tahun dohot badan audit HKBP Mampang Prapatan pinangido asa pasahaton laporan pakubasion 2022 dohot daftar inventaris huria paling lebat sadarion Minggu 4 Desember 2022 asa boy masuk tu berita jujur tahun manang bridge ni huriata tahun 2022 napa waluhon program kerja Dewan Dohot Seksi 2023 tusude dewan-dewan koinonia marturia dohot diakonia dohot seksi-seksi na adong di huriata asa dipatupa ma program kerja tu tahun 2023 tasusun ma programi hobar tu orientasi pakobasion di huriata tahun 2023 ima
tahun profesionalisme penatalayanan. Tabain ma programi marrumang matriks, nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat dan pelaksanaan, biaya atau pendanaan. Jala programi di pasahat ma na lumabat sadarion Minggu 4 Desember 2022. Jala dikirim ma tu email ni HKBP mampangprapatan.yahoo.com. Pasiahon padidion nabadia di hari Minggu 10 Desember 2022 naeng patu paodo padidion nabadia. Sadarion Minggu 4 Desember 2022 duksidung permingguan pukul sia 30 manang marbahasa Batak maringanan di konsistori di patupa bimbingan tunatoras pinangido ma tu akanatoras nanaeng mabuan di anakon na majalo padidion nabadia asa mendaftar hon anak konna marhite nama jalo manang mangisi formulir padidion nabadia na pinarade ni huriata Roma hita tu konsistori na pasapuluhon pelayanan Natal na Posogulung HKBP Mampang Prapatan di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10 WIB sampai tunasidung di Patupa do Natal na Posogulung HKBP Mampang Prapatan. Tema bersukacitalah menanti Tuhan, joyful, Jesus holy and faithful. Yesaya 40 ayat 1-10 dohot subtema sukacita Natal membuat Naposogulung HKBP Mampang Prapatan lebih mengasihi dan mencintai sesama seperti Kristus datang ke dunia ini karena ia lebih dahulu mengasihi dan mencintai semua umat manusia. Pasapul sadahon kebersamaan Natal Ina Deborah di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10 WIB sahat tunasidung maringanan di gedung gereja HKB Mampang Prapatan naeng patu paodo kebersamaan Natal Ina Deborah. Tema maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain, Matius 2 ayat 12, dengan subtema dengan Natal Deborah, kiranya kasih Allah selalu bersama kita, selalu menjaga kita sehingga kita tidak pernah goyah dalam mencari dan menemukan jalan-jalan kreatif agar karya keselamatan Allah dapat dirasakan oleh sebanyak mungkin orang. 12 jadwal Natal kategorial HKBP Mampang Prapatan. Tema Natal tahun 2022 adalah maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain, Matius 2 ayat 12. Naparjolo Natal Remaja tanggal hari Sabtu tanggal 17 Desember 2022 pukul 10 WIB saat pukul 19 WIB. Malam Natal Sabtu 24 Desember 2022 dua kali acara 17 pukul 17.10 saat pukul 10.30 dapat duahon pukul 10 sia saat pukul 20.30. Patuluhon Natal Parjolo dohot perjamuan kudus Marulon Nabadia Minggu 25 Desember 2022 dua hari pagi dohot siang, pagi pukul 7 saat pukul siang, siang pukul 10 sampai pukul 12. Natal Paduahon dohot Natal gabungan ama ina hari Senin tanggal 26 Desember 2022 mulai pukul 10 saat 20. Palimahon akhir tahun hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022 dua kali acara 10 pitu saat 10.30 napaduahon pukul 10 sia saat pukul 20.30. Napaonopon tahun baru Minggu tanggal 1 Januari 2022 naparjolo pukul pitu saat pukul 30 napaduahon pukul 10 saat pukul 11.30. Songoni jadwal Natal saat tahun baru di Huriata di tahun 2022. Napa 10 toluhon libur sekolah minggu pinabotohon tunatoras tidak danak sekolah minggu mamuka sadarion Minggu 4 Desember 2022
kegiatan ibadah sekolah minggu macohot majo di hari Minggu tanggal 20 Januari 20 tolu Puka utama muse permingguan sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan. Napa saplopaton sermon pelayan ibadah variatif sadarion Minggu 4 Desember 2022 pukul 10 WIB meringanan di ruang sekolah minggu patupaut do sermon pelayan ibadah variatif pasap limahon permingguan variatif HKBP Mampang Prapatan pinabotohon maturuas nih HKBP Mampang Prapatan di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan patupaut tado permingguan variatif somal tabain minggu keempat pasaplonapon hasil pesta gotilon tahun 2022 mulai tema tadok tu debata siala di hari Minggu 2 Oktober 2022 nunga tapatupa pesta gotilon 2022 jala denggado mardalan ulaoni obartusi nunga di jalo parhalado laporan pertanggungjawaban sian panitia di hari Minggu tanggal 20 November 2022 laos dipatupado pembubaran panitia naniuluhon ni Padita Resort atas nama Huria di pasahat mauleate tusude panitia gotilon tahun 2022 naung makalojahon sude ulauni nang tusude ruas ni Huriata naung manupahi asa mardalan ulauni marsangap madebata. Parjolo rekapitulasi parhepengon sian hasil pesta gotilon 2022 songonon ma pemasukan 421.433.210 rupiah, pengeluaran ono 5.530.600 rupiah, saldo 354.610.610 rupiah. Paduahon hasil saldo songon natar surat di poin 2 nadigijangi nunga di pasahat tukas ni Huriata melalui bendahara Huria jala rincian ni kontribusi ruas terlampir di warta jemaat. 10 pitu persembahan tahunan tapasahat ma peliat taunata songon tanggung jawab ta di tonga-tonga ni Huria songon ruas na mangolu tapasahat mai marhite situa sektor tabe pasap laluhon edukasi dan perlindungan finansial teknologi hobartu surat ni Amang Masinton Pasaribu SH anggota DPR RI nomor 086 garing DPR RI garing Mas garing 11 garing 2022 taringot perkembangan teknologi informasi di bidang perekonomian IMA finansial teknologi atau fintech alani di hari Selasa 6 Desember 2022 pukul 14 WIB sahat tunasidung maringanan di resto sipir nitodi Cempaka Putih di patupado kegiatan edukasi dan perlindungan masyarakat asa unang murah mengijam tu pinjaman online pinangido sian ruas ni Huriata laho madohoti ulaoni onom halakna utusan ni Huriata Capulusia ibadah syukur lansia dan Natal bersama distrik di hari Senin tanggal 12 Desember 2022 pukul sia maringanan di Maria Convention Hall di Patupado ibadah Natal distrik 8 Jakarta dohot ibadah syukur lansia Rappon Poparanna. Kegiatan ini diikuti oleh utusan lansia dan pelayan penuh waktu 20 ruas nomor sahid Tabua Maritang Yakta ruas nomor sahid Gabriela Claire Alexandra Borusiahaan sektor 2 pemulihan di rumah hatani debata pasahat madalanmu tu Jehovah jalahapo si ibana asa ibana paturehon Salmen 37 ayat 5 21 ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun
turuas ni huriata namarulang tahun di bagasan saminggon didok hata ni debata di tangan na siamu do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon oda tolu ayat saplonom parhepengon telampir akapelean hamulateon dohot na asing naso jinaha di titingon taida madiharota sacara nadong dihita songoni matiting ni huriatta di bagasan mingguta sadarion tuhat tama nama masu-masu martangiang mahita puji-pujian mardongan hamulateon di pasahat rohanami tuho de bata amang pardinggan bahasa di hamulateon rohanami do Tuhan di padonganim di hami di bagasan sa minggu na bulonon boy hami bolas marsaol tu bagas joromon rap dohot dongan nami sahuria lau pampege hata nanaing pinasahat ni naposom tu hami alani pargugoy manaposom na pasahat ton hatam di bagasan minggun tu hami Tuhan asa boy hay mangulahon hopar tulomo ni roham jala pasu-pasu masudin ni ulan ni tangan nami Tuhan asa boy hami gabedalan ni haboran tudongan nami nang tuganuk jolma Ali Tuhan huriam HKBP Mampang Perapatan pasahaton nami mak uliaon nami tujuluanon asa homa nama dongani asa tulus Tuhan bayan puji-pujian di guarmu ima Tuhan naneng patupaon bajar na poso bulung lau persiapan nasida lau mengadopi Natal buka ukap rohani ruas nalaho mangalean akka panguripion tuayanakon nami na poso bulung asa boy terpenuhi biayana jala denggan mardalan ulauni songon pasangapon jala hamuliaon di guarmu ali Tuhan naing patupaon nami marapot-rapot ni huriam Tuhan di minggu-minggu naro imalau makatahi na hobbar tu pardalanan ni huriam HKBP Mampang Perapatan alani homa Tuhan na manuktuhi rohani ruas asa rade rohana sida madohoti akarapoti jalabui keluar aka keputusan nagai mabangun kerohanian dohot perjalanan ni huriam HKBP Mampang Perapatan ima rapat perhaladu parar tahun Tuhan hari Selasa tanggal 6 Desember 2022 rapat perhaladu tanggal 10 Desember 2022 dohot rapat huria tanggal 10 Desember 2022 Hupasahat tami matuho Tuhan asa mardalan rapoti di bagasan lasni roha nang pelayanan nanaing mabain laporan sian Dewan Koinonia marturia diakonia parar tahun seksi-seksi dan badan audit asa dinggan martupa laporan nanaing pinasahat nasida jalabui muse di wenhami aka program-program tu tahun 2020 tolu nalau pahehehon huriam Tuhan pasangapon guarmu urupi hami Tuhan patupahoni asa boy hubaik kami polan pasangapon guarmu nabadiai ali Tuhan di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 naing patupahon nami mapadidion nabadia di huriamon alani tutuhi rohani na tua-tua Tuhan naong layak yanakonna laho buanonna padidihosa menuraton guarna di buku ni Tuhani asa rade rohana sida laho pabuahon mabuan yanakonna lao tu padidion nabadia di hari Minggu Tuhan diaka perayaan Natal nanaing jalanaung hula hok kami asa homatong nadohot campur tangan Tuhan asa merdalan perayaan Natal di holan lau pasangapon guarmu Tuhan asa gabesiton Kristus hami na tubuh Tuhan Yesus di rohanami ganuk mersada-sada perayaan Natal na poso bulung tanggal 10 Desember 2022 kebersamaan perayaan Natal ina Deborah tanggal 10 Desember 2022 dohot perayaan Natal remaja malam Natal parjolo Natal paduahon dohot ulaon di akhir tahun Tuhan tuhodo pasahaton nami ali Tuhan tuhodo pasahaton nami sude kegiatan naung nihulahon nihuriam pasahat kami do Tuhan hamulateon nami di hasil di pesta gotilon di tahun 2022
naukap rohani ruas mangalean Tuhan, laho pasangapon guarmu marhite kontribusi masing-masing lau memenuhi kebutuhan ni hurianami. Alani Tuhan tabaya kapasu-pasum Tuhan mi ruas ganuk marsada-sada. Dia kaulaon nami Tuhan, di dia peluas sohami mulaulaon, di pemerintahan, di perekonomian, dohot di perdagangan, dohot dia KPNS, anggota TNI Polri, dohot nasing, asa gabe haboran ni pasu-pasu hami Tuhan. Alani Tuhan toho tong pasaton nami ukap rohani ruasmu Tuhan, lau pasaton persembahan tahunan asa boy mardalan program ni hurian. Alani Tuhan diaka naso hupangido hami Tuhan, tuhodo pasaton nami asa homa Tuhan napasautoni to dim to di perbadia ma napasauton aha na di rohanami tarlumobi di dongan nami naung malum sian parsaitonna tuhoma upasa tami asalam malum jala pulih jala hisar pamatangna. Diakan nama ulang tahun Tuhan molate madiho tabaya kagajang ni umur tu nasida jala iring-iring lakka nasida asa boy tong di rasahon nasida kamolateon pangiringommu tu nasida. Tuhan sudena tangyang namion mangido mangelek kami parjolo sesa dosa nami nagudangi asa talupa mi majalo pasu-pasu sian ho. Tuhan upasa tami tangiang namion olan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras. Mare dehita huhu pabungo pelian sada asadabi.
Amin ide bata na sumurong siyan salu na roha. Iba na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras merita. Turpuk jamita di minggu ta sadarion Advent paduahon ngagala 2 lilin. Ima surah ni Apostol Paulus mendapat huria Filipi idusada tulus sahator sapulussada mauliate doh las ni rohani apostoli mauliate udok tu debatahku ganup huingot hamu lotong manang sadi hari pe hutang yakon hamu sudina sialas ni rohaku dohu ula tangyaki. Huingot saur muna tu barita nauli sian mulanai sahat rodi noai. Apala omma pos ni rohaku nangupuka ulau nadinggan di bakasa kamu. Patuloson nido sahat rodi ari ni Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku mida hamu sude alana di bakasa rohaku hamuna. Erak pertohap di asini roha na tua huido hamu salhukna di natar hurungiau dang dina utariason jalahu dolhon barita nauli. Ede batado saksiku di balgani si holhu midahamu sude mangihuton pangasini Kristus Yesus. Jala odohu pangido naing ma lam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoan do dinasa panibangon pertodion laho manaka sinarumikoti asapolin hamu so partu Tuhan saat rodi arini Kristus asaramos hamu marparbue hati goran marhite-hite Yesus Kristus bahan hasangapon jala puji-pujian di debata oni makna Dita kadongan sahur syaun ya suraton manang turbukon di suraton Apostol Paulus sian penjara sian hurungan adong piga surat di surat EP si Paulus siap penjara termasuk Efesus Kolose laho paingoton huriai na karuas ni huria marhite tangyang 2 perdalanan ni huriai nang perlu takas dengan setiap perjalanan ni huria. Jadi kita ngakon si Paulus do bohado perkembangan ni huria. Soalnya manang huriata HKBP mampang perapatanon. Kototong do tabuan di bagasa tangyang. Ulema muka. Tahun tak sedih teh. Huriaon 1927 jadi tahun naro 40 tahun mak HKBP mampangon marpesta do ita di siete mangalangi do mangalakue ala ngakasepakatan inang dah au na tersurat do usaha setiap 5 tahun berpesta ulang tahun mengevaluasi tahun naro 40 tahun tak terasa teh amang lansia iba sok kamu gari jauh tak terasa 40 tahun 10 tahun naik tak terasa tongi jubileum
HKB Mampangon 50 tahun. Resmi doi sutung lupa perhala do. Mulung alewat 50 tahun dokter ulah habis. Alana agak dani piarong do. Jubileum 50 tahun HKB Mampang rohi tana roran no pedita nahya di son melayani. Sesogok merminggu do pedita halomoan siahan. Berarti ngok imana kan song si Paulusi di mana bah? Ngok imana do Mampang. Udangot tama akapedita nahya di son siturus kamar karpet ya utauruk. Oh Eldarto Sibolon Togatorop mendiang utauruk menalu siturus menalu majarnar udang muna doa anggo nang berturne po tak pula udang onin 10 tahun naik terasa nang dah urusan bertepulun tak terasa 40 tahun pas terasa ahado si pai radiota nang dohonon si Paulus 10 tahun naik asabuyon jubileum perjulu orang gereja na asai gereja tahun permane beong asik kok bisudi arong izinna arok sertifikat na arong palas-palas na ngarong pelakak na ay ungro IMB gurang do usul tuhami amang pendita anggo 2020 iko banot tama pelakak di Zuluanina pelakak do warata KBP Mampang Perapatan bahasa niku ay jok do ruas nang maran minggu tu son kelewatan ada ngadok tadana jadi ulama telepon kami mananya gereja AKBP amang samping Sumbangsi kalau udah lewat kali jembatan ada Sumbangsi itulah ini dah anak kepengara gua ambil rakta da gereja ina jadi Roma usul ni ruas tabama mang pelakat inna nasida banggoi pinasaha paniku kemudian awang ruas mesti tabama mang palas-palasna na menara ngarong izinna baru pas HP arong medok tatu hormane di Zuluan punani Jonian led di na bah itu teh bau pas HP niku ulama medok kedo ka arong muse tatu rumah Sumbang Sion bau pas HP arong medok muse tama martingka gereja tahun ina azaboi oh gerung pesta song leci jantungi bui do operasional ni sopoi itoru mabiayai gerejai bebi gereja meta mar minggu bau pas HP niku arong muse medok batatu orma jebuni pendita resok iluar ya bajir di solina bang gue las roh aku niku gue itu las doro ada arong muse medok MBO mahita ay subo to nong MBO tayo amang inang burtapu gereja tau awak ko to ba nong mulai MBO ang go ibain isuin ison Bibel agenda guarna karu sudi perangkatnya KP kono opue purus doi mangulahoni nang sahog gabi gereja ni HKBP mi soni marupani huriai jongjong nang di Efesus Korintus Kolose Galatia i Roma isadok portibion ikut jongjong huriani Tuhani jala tulus do namar hurioni na sona
merdanak. Adong na maju huriai son episoson maju, adong na orang maju, adong na sedang-sedang, adong na sumaju. Ikut tangya kono doi sudin na si Paulus itu jadi TCT. Song ruas ni huria adong na burju, adong na satonga burju, adong na so burju ikut tangya konon. Ale yakin au itangya ko situ do pedite kon hola ruas na burju do. Mulai utang aku dok kena subur jina bergeus dui, keperhale dui, kena burju utang aku kah? Jadi orang mah saya ada keluarga, on berhubungan dengan marhurion. Somal teki Natal marpungu do ipa bunga kageleng na, Natal keluarga. 20 Pak borngin ano bagian na doon acara keluarga Natal keluarga do jam 00 atau baru teh. Jadi dengan ruas ni HKBP berjuang doa mata do inata pasikolah geleng purus tang na godang pasarian na ale diusaha do ko sikola geleng naon tulu geleng ni keluarga. SD terus SMP bididik SMA 1 kuliah sarjana alai dang sakap tade daksi manuk si botara dora daksi situ do turbuk sidok ni ro sia lomoni roha ola dua ro na pegawai negeri. Saya kalau mau surat lamaran do bayo tak kai terima. Bawa wae nu teh. Ate nak taksi sudah dapat kerja mau lihat mah malo denggan anak komuna. Alai itiki Natal keluargaon martangyang ma inat taon oma naon. Homa inna matai. Homa inna natai ro memang tomatai. Arang homa orang no luza. Pagudang-gudang danakon. Ali Tuhan maulate madi Tuhan pagudang-gudang danakon mulai SD pulian nasa gugokku sahatu sarjana maulate Tuhan denggak karejona pegawai negeri ini na tahun ditangyang naon anakku nomor 2 Tuhan songonido lojakku pasikolah non si Patar ono menipil lalai maulati Tuhan saat do pegawai negeri terlanjut tangyang ni na tahun nasing dangbe tangyak ko nomor 3 anak tasi nomor 3 nawate kasih hai tangyak kon kan melu jo pasikola kami martanya do suringga tu dia bisa terima. Lanjut terus tele Tuhan pasu-pasu mah. Onakin nang boy songoni namate. Nakpe so pegawai sepudani wae non. Alai sarma berita tu tetangga. Mertua hoi dah. 2 anakmu pegawai negeri. Bawa anakku tu memang saru pada itu. Alai oleh saya ada pegawai negeri ni. Bawa ama bae non. Rong sina nai ilam au ma donomu saru parita tulu anakku saya ada peso saya ina bawa 2 pegawai negeri apabila menang aku saya ada peso loho oni mari si Paulus mau lihat hudok tu de bataku gano puingot ham memang maldo hita iko sena ringgani lo taingot nangaka hami padita karwas ni huriana ringgani angkona sorunggani tang lauro roha nasi pata lerang lauro roha sono netui manusiawi di saya dihirimi bana do geleng nai sudi dengan anak na boruna helana paromain na do laena melu dengan kerja nanggo dengan tangi bae tutang yang nai oni do jol maka alai do si Paulus mau lihat hudok tu de bataku gana puing otam manang pogos pei
manang mamora pe, manang sokarejo pe, odo perjuangan ni imatan waeng. Memang maol terjalur hatta. Majalo hahurangan ni jolma nang anak kota sadiri pe. Mana masa bercerita teh. Ya lomorak bercerita. Basri Jalkoto di Sumatera Barat. Mek do ditinggal na wong na berumur 10 tahun. Lawa matai ditinggal ni natana do anak saya bawa namanya Gorna Basri Jalkoto terkenal di Indonesia. Arong domol ni di Pakeba di Padang. Dung lawa matahun ditinggalon minat tahun tangarok kerjona nupang di jauh ni keluarga sematuan do edana lemliling barang arong si panganon miskin sekali. Saya mangido mangat do si Rijalon tuan nama aku lapar mau makan male gua amrak ya male de tursu butongka ale gurang do jolma na malean lapar tidak ada beras saya lau do omak naon tu edana ado ambo awak nio minta bare aku mau minta beras sedikit saja. Perjolo bailan edana detong mulai do awak nio minta bare sedikit sajo. Ola sawoti pe lihat dia warasmi ola tu anakku pe. Tak dilean. Dah ada bare. Yang ada batu ado. Makanlah batu itu. Betui malopa rangarong boras, padahal berasnya ada. Paren dado, batu ado. IBG siri jalur dui. Ini dok ni naborunai rangarong boras di Jabu. Awak ni minta bare, ndak ada bare. Batu ado. Napo inyo minta terus. Jadi dok si mulak si Rijalor tu Jabu dok mana mande bundo masalah batu itu. Lopa ma batui asama kanau nama. Alai dok naburi do lopa mu batu lopa ma ilopa ina tau do batu to. Jadi itu manggabar rodang cerita bohong. Mulai dok naburunai masak lah batu itu masak lah ilopa batu gur. Jadi suku siri saldo udah masak mande batu itu. Saji hom male hom tu awas awalang batu ini mana. Ai dengat tu si mana nabuya lang batu. Alay saya matangis mau makna. Iber siri jalon sedih. Alarang tu sidak dan akon nabu nasubu do lang batu. Lebih bagaimana do naburunai batu itulah masuk. Bah, langat tu sana kok kape na sosial lang batu. Napo inyo menangis mande. Bahasa tangis soma. Ndado tang along utang sonin na omana terus itu lomiat tu si Rijalom mah wah berarti sakit kali yang miskin ini yang kelaparan dan naik ambo hendak merantau ke Pekanbaru jangan nak umurmu masih 10 tahun unang mangarato. Ale tiki narong do trans
Padang ke Pekanbaru, bus naro-aro, masuk masih Rizalon, jong satu Pekanbaru. Angro para Pekanbaru sama warga. Jawab ya aduh teh, ceprot di kan. Sah emana tu Pekanbaru, gabe keneng imotor memana. Ala iya siem bani mana opleton. Iya siem, asal saya menarik, ilak mau cuci mobil bersih, las marohani napun adaon. Warta ikare judisi, ilam ma gaji naringgan, dungi mulai masih barijal koto bas koton, mangala omakna tu pakabar sam tu Minang, pakabaru, ibam mai pinggir terminali sewa petak lalu menggoreng pisang. Di tori mana balanga minyak goreng, ibama petak-petakna jual goreng pisang mau maknaon di Pekanbaru. Alai do napuna sangkotoma Rizal kau jadi supir. Ndak mau saya supir. Saya harus menjadi orang kaya. Saya menjadi orang kaya bukan mau jadi supir di mana. Keluar memana sia kenekon mengontrak memana di Pekanbaru membuka tukang jahit. Habis berhasil mulai matu Padang dapat tema pegawai negeri asam berlangganan mabai dinas ni pegawai negeri mulai bangkit adong modalna lama matu Jakartaon manuar mobil-mobil bekas dijual ke Pekanbaru. Lagi gini manaon godang mobil-mobil Chevron nong metue naso marlaku be kontrak idokon kontraktoron Rizal bisa enggak kau jual ini mobil-mobil Chevron ini yang bekas ini bui jual di mana mabain aka bus tu daerah-daerah akhirnya mana kontraktor Chevron untuk mengadakan mobil Chevron Pertamina Pekanbaru ternaik $5 dia menjadi kaya raya. Sekarang di Jakarta Selatan ini rumahnya kan 10 perusahaannya. Iban nahu pasahap pe ceritaon adong do dan aki sadar sendiri untuk maju dan berkembang alani hasiton. Adong do huriai berjuang sian nahasit pasang joko sara gereja. Alai adong do ruas ni huria nasoulu pasang joko gereja na. Merasa nyaman. Alai mampangon salah satu yang berjuang sian gidung ate na julo per minggu meneh. Restu tang nasolo boy hamu tu tebet tu ke bayoro jorok do kan alai ulo hamu pasang gereja di Mampangon songo sirijali awak ini orang miskin dari Kampuang merantau ke Jakarta ani do kan mangarat tu hamu sebelige sasi borong-borong sasamosir Porsea lagu boti dol sanggul bah, amang munte permatiti rote. Suami ini Pendeta Suryani kurang do tugas munai son awal pat orang nakika. Bayan MBO bah amun apa tu cida. Berjuang mahita supaya gereja ini sampai jubileum terus. Songoni do si Paulus totong manangsa di hari be utang yakon hamu sudena. Sialas ni rohaku do huula tangyaki sian penjara bawah tanah 2 kali 2 meter yang pengap nggak ada udara apa jo jarang udara pengap tapi dia berdoa dari situ mendoakan gereja apalagi mahita ruang terbuka go oksigen di son ahana subui tapatupa di ngulukta di Portibio si Paulus sendiri tarate bana di ruang bawah tanah pengap nggak pernah mandi olan kecoa dorongan si
jeruji besi, kadang dikasih makan, kadang dikasih tidak, tapi mau membangun gereja. Kamu mermobil, mer-AC, merjebu sendiri, merkabayana begak, merbaju maju mundur, tapi atas bawah doh, maju mundur. 500.000, 1 juta, mamora per 3 Holland nama jual daster 100.005 manur jauh mai Jakarta 3,5 M. Holland daster dijual 500.000 nangri pamurang mamora. Ima bisnis kan, makin dijual makin banyak walaupun untungnya sedikit, bisa beli rumah 3,5 M. Apalagi mahita ruas ni HKBP na gudangon ahan asubui tapatupa. Ay huingot saur muna tu berita na uli sian mulanay saat rodin waing asal mamar saur hita do tuani hape bui do. Ale ta coba menang yakon akka anak kota na sohasi ayete. Beiru kucina inada. Basutung natalon seolan na berhasili tang ako kamu angko parumakiu nang pola Tuhanin na. Ang borak dah ngoi terancam gagal do jubili umon mulut. Bui tanya konota kaya anak kota nasoringgan orang denggan. Ate mang belusiamu sudah waro tutu maksud ni jami tahu. Agak ragu di bakal. Ai babe ang orang tua ni besolan anak na saya ini tanya kan li tu apa supaya mau lihat mai anakku ina. Ai ngamar jebu Jakarta ngading gak kerja ngabil ibabe ni hepengi musaina. Tori ibabe ni hepengi. Ale luber di mana naso. Ai so tanya koko mana hakko so yao mangalana habe so yao na. Ale ang doktor pokok tanya konot tama ya PP2 honon akan kota na orang DKP na sudenggan harus itu juro itu tunda. Asa olohai mananya aku nak ruas ni hurian atakang. Ale berjudo amun sudah teh. Berjudo. Dengar tu sudah. Apalah omma pos ni rohaku nang upuk kau lau nadingga di bagasa kamu. Patuluson ni ido sahat roh di arini Kristus Yesus satu sedia mau murtah. Sampai 70 tahun, 20 tahun sampai mulai sonari. Sabu kita bertahan kok di bagasa tangiang berjuang terus. Tidak terpukon patulusun nido saat roh di hari ini Kristus sudah perjuangan munai molo olo hita marseret ni roh hita marlebas ni roh hita majalok kana hurang di dongata. Omma no maul lagi. Bagaimana kita menerima kekurangan orang lain? Tamaro songoni rohaku mida hamu sude. Ala nadi bagasar rohaku hamuna erap partohap di asini rohana natuahui do hamu salukna dina terhurungi au. Nang dina hutariason jalahodolon berita nauli tetap mengabarkan berkobar mengabarkan firman Tuhan. Ai debataro saksiku di balgani si holhu midahamu sude mengihutton pangasi ini Kristus Yesus selalu berfokus kepada Yesus Kristus, berfokus kepada gereja, berfokus kepada Roh Kudus. Kosongoni mahita lalu pakai kirimani ya mudah-mudahan berhasil. Manang HP nata pangido lian ni Tuhan mudah-mudahan Allah sabar songoni berarti adalah nenget guna lari 100 do 120 susah sedang berdalan boy tai hutto sudah kegiatan ini malam-malam kita menjaga diri kita jala oddo hupangido naing malam sumurung holong ni rohamuna marura di parbinotowan doh nasa panibangon pertodion lau manakasi narumikoti asa polin hamu so partutuhan saha rodi arini Kristus asa ramos hamu marparbui hati koran marhite-hite Yesus Kristus bahan hasang apon jala puji-pujian di debata omma perjuangata awang inang selamat berjuang selamat beraktivitas
jaga kesehatan, jaga pikiran, akan yang mulai tuh ta, jolo latihan jote, utung ruang telepon, amang lagi perjalanan sakit ini bah, wawan menjemput mengenai lampu kamu non, kedua akan yang mulai Natal, angkon yang mulai Natal tuh ta, angkon anak kulai paksa. Mulu saya tolak mai bapur menjauh. Ale mulu boido silakan pulang, doa kami bersama kalian semua. Amin. Martang mahita. Mulai hati Tuhan isungguli horo kami dihatpen padua honon walas niro haro kami letua di padonganamu. Songoni tang yang ni Apostol Paulus Surya Filipi la songoni usaha tu kami letuan di Mampangon nagurang dapyaka si pareahan di perjalanan di Kuriawan. Ini bahasa Taima di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari dia tahu apa pilihan. Ale de bata amanami na di bano kijang. Waru haroroni salhut si leho na dengan dok na saulibasa na malutus.
Pasatami masih nanir hormi Tuhan pilihan nami Tuhan. Sejalo mega biwapna khusus di colom. Pasu-pasu mejala rahmati asau parasya kai pilihan non. Patibulon harajawam mudi tonga negeriam do di portibio. Buhay maruhanami marhite hite tordim. Assalam tadahami gurang ni sila lehon mi Tuhan. Assalam kirkir hai mantok moliati Tuhan. Arhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinarbadia mahguarmu, saya Roma harajaonmu, saat malam anirham di banu tongon sona di banu gijang. Lehoma Tuhami sadaron hanguluan siapa? Saya sama dosanami so panisanami di dosa ni doan nomor dosa Tuhami. Una kami togi untuk pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batama disodakon Tuhan de batama bohine toho jala sima rohana mida ido pakon Tuhan de batama bohine toho jala di pasau ramadamena tuton dim amin. Selamat Advent.